Ine ntaenda, ine ntaenda, oh, ine ntaenda kumtumikira Yawe. Afrika ntaenda, Malawi ntaenda, Mozambiki ntaenda kumtumikira Yawe. Ntaenda, uoma ntaenda, ah, ine ntaenda kumtumikira. Oh, ine, ine ntaenda, ine ntaenda, oh, ine ntaenda kumtumikira Yawe. Jubeki ndaenda, Naizina ndaenda, Sedgefield ndaenda kumtumikira Yawe. Uoma ndaenda, PE ndaenda, dziko lonse taenda kumtumikira Yawe. Ine ndaenda, ine ndaenda, ah, ine ndaenda kumtumikira Yawe. Ndiulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Heneleke Ichale, mtumiki wanu believer, lero pa 25 September 2024, ulendo loleni kuti tikambirane lero pa subtopic onena kuti mbiri ndi mdulidwe. Muli bwanji Port Elizabeth? Bye bye Port Elizabeth. Titakhala nayo nthawi yopambana kwambiri, koma kutsazikana, kutsazikana ana Mulungu, tapambana, tagonjetsa. Mulungu wadzilemekeza kwambiri dera lino. Moti dzulo nali kutsazikana ndi ana Mulungu chakunyanja uku, ku India Ocean uku, kunali phwando kumeneko, kunali kuotcha nyama kumeneko, kumadzi kwenekweneko. Ati koma mwasamba? Aa, sitinasambe, sitinasambire. Haleluya, haleluya, haleluya. Moti lero tikuwulukira cha Mjubeki, get ready Mjubeki. Titazungulira dera lino, tinapita chakuoma uku kawiri konse, mtaunimu pafupi ndi PA 14, tazungulira ku St Augustine, chaku Grace Time, takumana ndi ana Mulungu. Ndinako kutsimikizika mtima, makamaka aku PE, mundivomereza kuti Mulungu mu ulendo uno endi muchaka chino wachita mwa mtundu wina, wachita modzidzimusa, wachitanso modabwisa kwambiri. Mulungu adalise nonse ana yawe kuno ku PE, komanso ma intercessor amene munali pa maondo popembedzera kuti Mulungu akhale Mulungu dera lino. Pindanibeni maondo pamene tikuwulukira dera lija la Jubeki. Enti ukafika Jubeki lero, ndikuti ntchito ikayamba mawa. Fire, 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 fire mzinda wa Jubeki. Ena ali kutali uku, bwerani tikumane malo amodzi kumtamanda, kumkweza Jehova. Inu amene muli ku Pretoria, sitifika chaka chino kumeneko, tabwerani. Aku Durban tikunotati simudabwere, tawulukirani ku Jobek ngati nkotheka. Haleluya! Mulungu uyuyu ngodabwitsa, ende Mulungu uyuyu ndilibe naye mawu. Ndiwerenge bwanji? Loleni kuti ndiwerenge katundu amene tinaye lero. Joshua chapter number 5, Joshua chapter number 5, ndikuwerenga verse number 1, number 2. Mbiri ndi mdulidwe. Mbiri paumveka mbiri yanji? Mdulidwe ndi cha ndi zimene tinazo lero. Verse number 1, mautsogolera anthu adulidwa nachita Pasaka. Verse 1: Ndipo kunali pamene mafumu onse a Amori okhala tsidya la ku madzulo la Yorodano ndi mafumu onse a Kanaani okhala ku nyanja ya mchere adamva kuti Yehova adaphwesa madzi a Yorodano pamaso pa ana a Israeli mpaka anawoloka, mpaka tinawoloka, mtima yawo inasungunuka, analibenso moyo chifukwa cha ana a Israeli. Verse 2: Nthawi imeneyo Yehova anati kwa Joshua, "Udzisemere mipeni ya miyala, nudulenso ana a Israeli kachiwiri." Ndipo Joshua anadzisemera mipeni ya miyala nadula ana a Israeli pa Gibeya. Aha, nala. Oh, haleluya, haleluya! Pa Gibeya nala Loti. Zimayina awa. Tipemphere. Mulungu odabwitsa komanso Mulungu wamphamvu zonse, nenaninso ni ku mbumba yanu chapamtima ndi chomangirira, kulangiza, kudzudzula, tichenjezeni, ende tidzamva m'dzina la Yesu, amen. Believer, dzulo tinali pano, timanena kuti chikumbutso, mwala wa chikumbutso. Ulipo mwala pa moyo wanu wa chikumbutso pamene mumaoloka, pamene Jehova amakupambanitsani? Kodi mudaorenga mwala wa chikumbutso umene mukhoza kuyimika ana anu akadzakufunsani, kandi aneba akakufunsani, amauona mwala oti tsiku lina Mulungu adachita chachikulu pa inu kumphwesa Yorodano wanu? Pali chizindikiro. Dzulo timanena kuti chikumbutso, Jehova kumuuza Joshua, "Nena ndi ana a Israeli kuti fuko lina lililonse usankhe mamuna mmodzi, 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 and mamuna mmodzi akamaoloka Yorodanoyo atenge mwala, and mwala umenewo udzakhale chikumbutso kuti tsiku lina Yorodano Mulungu adamdula, adamphwesa, kuti anawo adzalemekeze Mulungu ndi kutamanda Yawe pa zamphamvu zimene achita pa mbumba ya Israeli." Ndedzulo timanena kuti kodi pali chikumbutso pa moyo wanu anthu akhoza kulemekeza Mulungu? Muli mchikumbutso kuti Mulungu achita zazikulu pa inu? Muli mchikumbutso zimene mudalidzana, zimene muli lero? 10 years yadusayi mudali ma level anji? Padali Yorodano wanji? Padali zipsinjo zanji? Mulungu akupambanitsani morani? Mwadusa muti? Muli mchikumbutso chanji chimene ena akhoza kulemekeza nacho Mulungu? Zimene dzulo tinakambirana, chikumbutso. Adayitenga miyala nayimitsa, adatenga miyala kuti ana amawa, adatenga miyala kuti ana amawa adzalemekeze Jehova. Believer, mukamafotokoza maumboni anu, dziko imalemekeza Jehova, imalemekeza Jehova. Tsidya lija, believer, takulukutika. Tsidya lija takumana ndi zinthu zoopsa. Tsidya lija asadadulidwe Yorodano. Tayenda mokulukutika tsidya lija, matenda olekanalekana tsidya lija. Ndiye Yawe akunena kuti mutenge mwala wa chikumbutso. Muli nawo? Zimene Mulungu wachita pa inu, mudziwa, ndi chiyamiko kwa ena, ndi chiyamiko pa ena, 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 ena. Mukamayang'ana ntchito zanu zimene munkagwira dzana ndi lero, mukangokumbukira nyumba imene munkagona dzana ndi lerolo, takumbukirani mene mwadusira mokhwekhwerezeka, mokulukutika dzana, takumbukirani mene sukulu idakuvutirani tsidya lija, takumbukirani kuti mwadusa mokhwekhwerezeka kwambiri. Mulungu achita zinthu. Kodi muli nacho chikumbutso kapena mwayiwala? Mudziwa, anthu ambiri ngoyiwala kuti adali tsidya lija. Ambiri ayiwala kuti zidachita kuphwesedwa Yorodano, kuphwesedwa kuti apambane lero. Mwayiwala kuti mudalibe mamuna, lero Yawe aphwesa Yorodano, mwapeza banja. Mulibe chikumbutso olo? Mwayiwala? Kodi mwayiwala kuti mwakhala owuma kwambiri opanda mwana? Ena inu mwadya, mwadya zowawa, zimaluti zopweteka kuti mwina mimba yanu itseguke, osatheka. Koma mutakumana ndi Yawe ataphwesa Yorodano, lero ana ndi yawo. Chilipo chikumbutso pamoyo? Haleluya, haleluya! Pali mwala wanji wa chikumbutso? Ndi mwala wanji wa chikumbutso umene uli pa inu, umene mwaoloka nawo, umene mukhoza kukafotokozera ena? Mudziwa, ncha ulemerero kukhala kunja kwa dziko la Malawi. Mwina mmachitenga chopepuka. Ena muli ku PE konkuno, ena ali komwe Cape Town, ena ali mJoburg, Knysna, Sedgefield, ali kumeneko anthu, Garden Route, ali ku Durban, ena ali Pretoria, ena ali ku America, ena ali ku UK, Australia, ena Mozambiki, akukagwira ntchito mmenemo, akuthamangathamanga mmenemo, zituko zili kumeneko. Believer, tamvera, sizophweka, sizophweka. Ndikunena ndi ena, ndikunena ndi ena, kale lawo chofunda, chiguduli chenicheni chija chothiramo thonje, choyabwa, kudusa moyo uja wokhwekhwerezeka. Kodi muli nawo mwala oti ana anu akhoza kulemekeza Mulungu pa chipambano chimene mwadusa? Ena kudwaladwala sidali nkhani, koma Yorodano adaphwa. Pano muli lungalunga. Mwala wanu wa chikumbutso umene ena akhoza kulemekeza nawo Yehova? Ndikunena ndi wina, dzimagalimoto, dzinkhani, koma tayang'anani mbuyomo, dzana lanu ninali bwanji? Kapalasa weniweni, mudzi wonse, mudzi wonse, believe, ndakulira kumudzi, mudzi wonse wanjinga kapalasa imodzi, mudzi wonse awairesi imodzi. Masiku amenewo mawairesi adzashiliko nzeru imodzi, mukamamvera kapalepale kuchita nonse kaunjikana pamudzi, pamudzi wa munthu mmodzi. Nthawi ya John Chilembwe, nonse mudzi wonse, mudzi wonse, tiyeni tikamvere John Chilembwe. Wairesi imodzi mudzi wathunthu kale, Lero bwa ma TV, dzimaskini dzikuludzikulu nyumba pakhoma. Mwala wa chikumbutso, mungathe kulemekeza Mulungu pa chimene Mulungu wachita lero pa moyo wanu? Ulipo mwala wa chikumbutso? Ena, ena, ena masiku 2 munkadya kamodzi. Ena, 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 ena takula ndi kabulule kekha opanda mayala, mchombo pa mtunda. Ena, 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 ena kupita ku sukulu opanda ngakhale breakfast, kumangotenga chimanga chokazinga. Believer, Mulungu adaphwesa Yorodano, Mulungu adaphwesa Yorodano. Ndikunena ndi ena, ku sukulu munkangokunthidwa, kumangomenyedwa, olo mudaphunzira mwachisomo, nthawi zonse kumangomva kunyung'unya, kupweteka, nkhonya za akuluakulu, kumangolikitidwa. Koma lero ndi mabwana. Mukumbukira? Kodi muli nacho chikumbutso mmene mwadusira nkwafotokozera ana anu, ana anu nkutamanda Yawe? Ambuye alemekezeke. Mulungu akuti, "Joshua, tatenga mwala, pakhale chikumbutso kuti ana anu adzalemekeze pa ntchito yayikulu imene ine ndayichita pa inu." Haleluya! Dzulo, believer, ndinanena kuti tadusa mu zinthu, tadusa mu zophwepwerezeka. Akamati awo atchale aulukawo, awo opita mJoburgiwo, awo aulukawo, awo akupita Cape Towniwo, awo auluka. Ndimanena dzulo kunena kuti tili masomphenya alipo. UK, get ready. America, konzekerani. Mulungu si munthu. Ehe, Jerusalemu konko tubwera, tifuna tidzaione miyala iyi. Sialemba malemba kuti miyala iyi ilipo mpaka na pano. Ende anzathu Maisraeli vadzikumbutso ndiye olo paja pamene padayikidwa Yesu monse muja, mpaka na pano adadzikonzakonza. Anthu amapita kaona kumene nkumalipira, dziko nkumatukuka. Moti mmodzi ndidzapitanso kundikukalipira ngati Yesu sabwera mwansanga. Jerusalemu, get ready, tubwera. Haleluya! Koma tayang'anani, tikuchokera kuti? Pa zero, dziko itatitaya pa zero, dziko itatiponya pa zero, kula opanda mayala, funda ziguduli, gona nyumba ya maudzu, pa zero. Ndili mchikumbutso, ndikudziwa chimene Mulungu achita pa ine. Ndili mchikumbutso, ndikudziwa kumene ndikuchokera. Ndili mchikumbutso, banja langa imayamika. Ndili mchikumbutso, tikudziwa kuti Jehova sadakhale chete. Pali chikumbutso pamoyo, pali chikumbutso pamoyo. Tikupembedza Mulungu wabwino kwambiri. Haleluya! Loleni titigawe katundu amene lero Mulungu atipatsa, mbiri ndi mdulidwe. Baibulo lunena kuti mbiri idamveka. Mbiri idamveka, mbiri, believer, mbiri idamveka kuti Jehova aphwesa Yorodano. Pamenepo mafumu a Amori, mafumu a Kanani, mbiri idamveka kuti Mulungu wapambanitsa ana ake. Mbiri idamveka, padamveka mbiri yopambana pa ana a Israeli, padamveka mbiri yodalitsa pa ana a Israeli, padamveka mbiri yachilimbikitso pa ana a Israeli, padamveka mbiri. Mbiri pomveka mbiri yanji pa ino? Ndimafuna ndifunse ma intercessor, pamveka mbiri yanji pa ino? Pali mbiri yanji pa ino? Buku ikunena kuti mbiri yabwino akuti njofunika kupambana chuma cha mbiri. Mumamveka mbiri yanji? Pakumveka mbiri yanji? Ndikunena ndi inuyo, mbiri imene aneba akumva pa inu njorani? Mbiri imene ikumveka mKanani kwa mafumu ena achikunja njorani? Mbiri imene ikumveka matchalichimu njorani? Mbiri imene ikumveka pa gulu lanu intercession njorani? Mbiri imene ikumveka kumtundu kwanu njorani? Mukudziwa, pali mbiri zina zoyipa, mbiri zoyipa. Idamveka mbiri atamva Aamori mafumu, idamveka mbiri atamva akena Akanani kuti ana a Israeli, Jehova ali side yawo. Ana a Israeli, Jehova aphwesa Jorodano. Ana a Israeli, Jehova waapambanitsa. Akuti mitima idasungunuka, adalibenso moyo, adanjenjemera, adali amantha, amachita mantha, amachita kuti panonso pathu paterera, dziko lathu sikhalanso dziko lathu pano, zathu zonse zatha, eni malo abwera, eni malo afika. Mbiri idamveka, idamveka mbiri, idamveka mbiri kuti Mulungu wa Israeli aumenyera anache nkhondo. Mbiri idamveka, idamveka mbiri kuti odwala uja achira. Mbiri idamveka, idamveka mbiri. Kuti Mulungu aphwesa Jorodano, idamveka mbiri, ikumveka mbiri, pamveka mbiri yanji pa inu? Pali mbiri yanji? Mbiri ikumvekayo, adani anu akamva auchitanji? Mbiri imene ikumvekayo ikulemekeza Mulungu kapena ikunyoza Mulungu? Mbiri imene ikumvekayo, ana akananiwa, ana Amoriwa, mbiri imene yamveka pa inuwa yagwedeza bwanji? Mudziwa na Mulungu, mbiri zathu ife ma intercessor kandi adzitumiki akhristu, mbiri yathu kwa ana Amoni, ndikamba za mitundu amenewo, Akanani, dzanthu dzotsapempheradzi, mbiri zathu dzikamamveka dzabwino, amasungunuka, mitima yawo imasungunuka. Dzakhala dzokhudza amapemphera, inde, koma mbiri, mbiri imene akutchuka nayo, mayi wachigwirizano, inde, koma mbiri imene akutchuka nayo, onga ngati Mulungu wake adasamuka. Mayimbidwe yake amiya, akaimba ngati apa, ngati ngero, koma mbiri, mbiri zumvekazo, mbiri zumvekazo nyansi. Bhaibhulo ikunena kuti mitima itasungunuka, akusowa mtendere Akanani, Jehova kumuuza Joshua, "Joshua, sema mipeni ya miyala, konza mipeni ya miyala, pakhale mdulidwe. Mbiri yamveka kale. Sema miyala, sema, sema, sema mipeni ya miyala." Ndipo Joshua adasema mipeni ya miyala napanga mdulidwe kwa mbumba ya Israeli. Adapanga mdulidwe. Ati mdulidwe udachitika nkachiwiri pa zifukwa anthu amene adadulidwa aja kuchokera ku Igupti ambiri adathera mchipululu. Ndi awa ndi ana ongobadwa kumene, atangoloka Yorodano, Jehova adati, "No, adulidwe, adulidwe." Believer, mdulidwe mchipangano chakale udali mzinthu zingapo. Number one, chidali chizindikiro kuti awa ndi mbumba ya Abrahamu, mdulidwe. Tilimodzika. Number two, mdulidwe udali kuwayenereza ana a Israeli kukhoza kulandira madalitso a Mulungu. Number three, mdulidwe umaonetsa pa iwo kumvera pa mawu a Mulungu. Haleluya, haleluya! Now Jehova kuti adulidwe awa kuti adziwike kuti ni mbumba ya Abrahamu, Jehova kuti adulidwe awa kuti akwanise kulandira madalitso anga, Jehova kuti adulidwe awa kuti pakhale kumvera pakati pa iwo ndine. Mdulidwe titonse na Mulungu. Bhuku la Roma ikamakamba za mdulidwe, kunena kuti mdulidwe wa lero, ana amunawa a Ayuda munthu imeneyo anadulidwa ndi cholinga chakuti akhale chizindikiro kuti ndi mbumba ya Abrahamu. Mundimva mwana Mulungu, lero tikusowekanso mdulidwe lero kuti tikhale odziwika onga Akhristu. Ndikufuna tiyendere pamodzi pamenepo. Ana a Israeli ankachita kwadula. Lerolo mdulidwe wathu suwoti tichite kunkanso mzipatalamu, "Ndiduleni, ana amuna aduleni, ana amuna aduleni." Aa, mdulidwe wa lero ndi mdulidwe wa mtima. Tidulidwe mu mtima. Gawo lina, munthu amene alandira Yesu kukhala Mbuye ndi Mpulumutsi, ndiye kuti mdulidwe wachitika, ndiye kuti ndi chizindikiro kuti ndi mbumba ya Abrahamu, and ndi chizindikiro kuti tayenera kulandira nawo madalitso, and ndi chizindikiro kuti tamvera pa mawu a Mulungu, takumvera Mulunguyo polandira Yesu khala Mbuye ndi Mpulumutsi. Mdulidwe wa mkati. Mdulidwe wa mkati mwa mtima, sumdulidwe wa kunja kwa thupi. Aa, sidzi zochita kuzungulira mmaboma. Mdulidwe, mdulidwe akudzitanthauzira molakwika kwambiri, and anyamata angodzithamangira. Mdulidwe wa chiyeretso, mdulidwe umene Baibulo yanena, si mdulidwe uwu umene ukuthamangathamanga kama nkanadziwa kuti akadzidula sindikudziwa. Mpaka na pali makampeni ambiri, "Tiyeni tikakuduleni, tiyeni." Kodi akunkanadziwa kuti zimenezi amazigwiritsa ntchito yanji? Zimenezi pali dzimagalimoto dzikuyenda dziko langa, zimachita kulengeza, "Sabwerani, mdulidwe, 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 mdulidwe." Ndi dzimatanthauzo zakezo zachikunja zenezene zimene ana obadwa mwatsopano mbiri imene musapange nawo, musapange nawo zimenezo. Haleluya! Lero mdulidwe wa lero ndi wamkati mwa mtima, kuti mudziwikedi ndinu Ayuda, mulandire Yesu. Mdulidwe, mdulidwe wa lero su wakale. Aa, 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 mdulidwe wa lero kuti paoneseredwe kuti tayeneradi kulandira madaliso. Believer, sikutenga lezala kudzidula, aa, koma kuti lero ulandire Yesu. Ukalandira Yesu, madaliso a Mulungu onse adzakhala pa iwe. Lero kuti uonese kuti ndiwe omvera pa mawu a Mulungu, ulandire Yesu. Ukalandira Yesu, ndiye kuti wapulumutsidwa lerolo. Koma kale ankadulidwa onga mbumba ya Abrahamu, ankadulidwa kuti ayenere kulandira madaliso, ankadulidwa ndi cholinga chakuti aonesere kumvera. Believer, mvera lero. Ukangomvera kulandira Yesu khala mbuye ndi mpulumutsi, wadulidwa. Mbiri ndi mdulidwe zimene tikambena lero. Mbiri ndi mdulidwe. Itamveka mbiri kuti Mulungu waphwesa nyanja, itamveka mbiri, mitima ya Kanani idasungunuka. Itamveka mbiri kuti uja osakwatidwa uja, Yorodani wache waphwa nawo, ali pachibwenza kumanga ukwati mwezi wa mawa, mitima ya zimfiti kusungunuka. Itamveka mbiri kuti uja lova uja, Yorodani wache uja waphwa, moti pompano ali mu ofesi, mfiti zonse, athakati onse, oyipa mtima onse, mitima yawo kusungunuka, jealous, nsanje. Mbiri, pomveka mbiri yanji? Pomveka mbiri yanji? Mutchuka ndi mbiri yanji? Kugwebanisa anthu, pautchuka mbiri yanji? Kufokesa anthu, pautchuka mbiri yanji? Ufiri, mutchuka mbiri, pakumveka mbiri yanji? Kugonedwa kwambiri, pamveka mbiri yanji? Ulesu, utambwali, kubwerera mbuyo, pamveka mbiri yanji paino? Pomveka mbiri yanji paino? Pakumveka mbiri zanji paino? Mbiri yabwino njofunika kupambana chuma. Mbiri yabwino ndi imene imapangisa kuti mitima ya Kanani isungunuke. Mbiri yabwino, mbiri yabwino. And zimene Mulungu amachita paino, zimene zimamveka kwa anthu osapemphera, ndi zimene anthu akunyanjawo zimasungunuza mitima yawo. Ndikupempheni mudulidwe, mudulidwe kuti mudziwike ndinu believer, mwana wa Mulungu. Mudulidwe monga Khristu. Believer, ndikuchita kuudandulani, mwene kudulidwa polandira Yesu khala mbuye ndi mpulumutsi, kuti muonetsere kumvera. Dzumandidabwisa, dzumandidabwisa, maso pyu mu mpingo kumangogona nokhanokha, dzanthu zosadulidwa, umbava, kuononga ndalama za tchalichi, dzanthu zosadulidwa mu mtima zimakhoza kuba. Dzanthu zosadulidwa sizimakhutitsidwa ndi akazawo. Dzanthu zosadulidwa zimakhala maso mwamwa mwamwa mwamwa, kumangosokoneza. Pano magulupu ali gwede gwede gwede, maminista ali gwede gwede ndi dziyanthu zimene zili ndi mbiri yoyipa, zosadulidwa, zopanga phada pamaso pa Mulungu, zopanga nyasi pamaso pa Mulungu, and mbiri ikumveka yoyipa. Ambuye akuthandizeni, Ambuye akuthandizeni. Muli mbiri yanji? Muli ni mbiri yanji? Dzumveka dzotani? Mulungu achitanji pa moyo wanu, dzulo lanu ndi lero lanu? Pali mbiri yanji pa inu? Haleluya! Believer, Mundilondole mmawa ngati Ambuye sabwera lero, nthawi ngati ino ndidzakhala ndikutumikira ndili mu Joburg. Ana Mulungu, mzinda uja wa Johannesburg ndiye ndi mzinda umene wazungulidwa ndi matawuni angapo ang'onoang'ono. Ndikumemeni kuti bwanji tikakumane kumeneko maso ndi maso, phaphapha. George kumene kuli Garden Route, tinadalisika, kulimbikitsika m'magawo ochuluka. Titafikanso kuno ku Port Elizabeth, talimbikitsika komanso kudalisikanso magawo ochuluka. And Mulungu amene achita ku Port Elizabeth ndi ku George ni Mulungu yemweyinso amene achitanso ku Joburg. Ayenera kuti sazolowereka, sachita zofanana, koma ali ndi zapadera zokhudzana ndi Joburg mu chaka chino. Ndikumemeni, bwerani. Ngati nkotheka, yandikirani. Kodi mukasonkhana kuti mJoburg? Aa, bwerani ku Joburg ko, tilumikizani tikafika ku Joburg kuti malo ake ndi awa, malo ake ndi awa, malo ake ndi awa. Mwina pakhala poster ku chani, ku status, kuti muone kuti tikuyenda bwanji. Haleluya! Port Elizabeth, bye bye. Misozi ikugwa m'maso, bye bye. Mulungu akalola, chaka chammawa, bye bye. Mulungu akudalitseni. Tagonjetsa, party yachitika, chisangalalo mufumu wakumwamba, ana a Mulungu. Poti poti Mulungu akulitse malire anu. Tipemphere. Atate, mdzina la Yesu mwana wa Mulungu wamoyo, tikuyamikani kwambiri chifukwa cha nthawi yabwino imene tinali nayo kuno ku Port Elizabeth. Popeza ma date akwana kuti tituluke mzinda uno kupita mu Johannesburg, ndikupemphera mutsale ndi mzinda uno. Lumikizitsani ana anu mzinda uno, kulitsani ana anu mzinda uno. Chikondi cha pabale chapoyera mtima chikulebe mzinda uno. Njala yawo ikhalebe yayikulu pa inu mzinda uno. Mu dzina la Yesu, ana anu atisamalira. Akwezeni, adalitseni, amangireni mabanja, ma promotion ntchito zawo, adabwitseni ndi zochuluka. Tikupemphera kuti Ambuye mukhalanso ndi Joburg. Mu dzina la Yesu tikupemphera nkhope zachimwemwe, ndikupemphera chiyanjano, ndikupemphera njala kuti anthu akabwere misonkhano yonse maso ndi maso, papapa. Ndi kumwamba mukalankhulenso komanso kumasula ana anu mzinda uja wa Johannesburg, mwa Yesu wa ku Nazarete. Amen and amen.